Dadaí agus tá 100,000 fáilte romh go hÁireann uí dór. Ba bhaid linne an seo san Áireann Nollag ba héin agus fáise a bhí áireamh ar fád. An Náirt siad sib chudan na haimachtaí a tairsúla seo an Áireann uí dór. Cé bhfuil COVID-19 a chur isteach go mór ar haimachtaí in san Áireann, dí sin na ré go rómanseir na Áireanna díhuain. Coiú do bhaie, Nollag na go dtí cearasa dó, Máirtín ó Curráin. An ól do bhaie, carachar mianna, I geirí foscaí do do leanú lífa. Tre bhfuil gath doras, dúnta an na édan ag fua agus ag uamhar an chinne réine. Jóní glacu le coiú wamsa, go heilán mara san niochar chianda. Bé coinne gala I ngach foine glásta, agus tíní bhónú chala aionta. Sin sibh. Tá mar go díra I léon na leidir ar sciú sibh a chuid mhór leidir an an rianna, chuid mhór. Ceannas gúil sibh leibs na híos a bhharla. An COVID Caoimhe de ligge bheith cuairma, agus na réaltha leanstan. Agus tá leabha a ní, agus sa séamhadar ar dúil an duine is cógraí duit. Agus máinú me de lig cefneir sin be me de lig bléas éhhaide. Hanas chaim hall agus arc go héite de aimáid ceria. Do bhil chéite de éisiid. Éisiid hardan seoid nacht. Sin álgad. Bhí ístan sin dá bómate hain. Chéite de éisiid nó bhil ar íst. As saman seoiste chuisiid. Sin ar áis aon seo dansir na bhecinn na casa bréadaí. Agus sin pransir I gláchúis gríiste faoin í bhór a tá maró. Agus sin britsin tá si le casa le héile an áhar tá sé sin na gláchúis gríiste bag fásta. Dé na í fáda róin. Agus a suas a gún an téna se go bhí faoin sráitnamh. Agus sin comart tá seat leit bréir as sin. A seo a hen Rudolf gan agus an dearag. Hós é tám.
sin sibh a bheis. Tá an seolan airs ag denú cinnte ghóil muid mualaí pácailte mar a sceart. Ghóil gacúr mhacaí ná mar sa ré móras hat ar an dain. An ascaim a hall agus an tíor an seandir abí. Níor sin mí le bliana gom so mar sin na sfuirdaí ort ar choras tíala. Sin ma de jóol anas, hop, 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 sues, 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 sues. Oh, yeah, sawal. Buenas la dia. Es kalmar a lari vagaran. Alla vasti baga, san ma sei varei, da mahoras hart, da tauni a Nollag. Agus gadísin bigi mai. Ma ta lista dom, da gadane, da krasta na dalma. Marsan bigi mai. Pronto
Ihe Nollag le moe wakatí. Le conne na náineal, ten spé mwy bracha, te fiacal yn chaca, sa rí o'n groc. A di yn chini, hys che hog na liapa. Lwy hi moc je yn santi sian art. Fwec hi yn daris ar lehu yn y conne. Han waid an a hoci as an lír a hocht. Joni da huennes a ligin sha wara. Liu mock jay and santi shan art. Fi sol shir lasu hedi shan a hiacta. Ca you gan creile bia agus ja. Da chanti a alla as da chanti a shide. Ah. Luhi mock jay and santisha an art. O Tharraingt is Fhearraigh Áine Ní Churráin sa Nollag is Crann Óg Agus inis seo bláisibeg da grama da chuid aistearí uidór a bheits a chréalú ar Facebook agus ar YouTube na Harbhlanne le linn amsir na Nollag.
amsir na Nollag. Bhí taran agus ba tuí teanta an taine a bhí ó bhar díla a bhar gan túra. Bhí sé Santa ní crochra. Mi chanta. Oh, ia visha chanta. Fui algo. Ni non ma chanta. Che de gur ma chanta. Bhaineann Nollag. Nollag honna. Nollag a breg.
Versa ó the kitch a stiúir Michael mac Líamar. Níl siad canstaí gom fós, kitch ealaíochta seo mo hawliachta. Ca héitir chráir siad méle mo linn, na kitch láratha hostatha seo. Siirta tá mo cheapú ó tá sneartar na leacha agus cúrart na Nollag ar an éir. Beidir má ligim do na kitch seo, do kitch mo hawliachta, mé a chráirú níos faide fós, go grá siad láma sa jeirú híar hall, fiú bhain mise. Go díal néite mé réircogam, a réaltach ag lasú os ceann stabla íseal lom. Rithe ar an lún ar an tairse, agus is díonn sin faoi chi an dín, maide an bhainle an na siga soccer, agus leanú bagá gur a hort. Íhe Nollag. Ag affran man íhe agus glindar an ar grí, hart leanú ísa moch jéví. Ag cuairtú hí Jósef agus muile na hiú, na hósta lilig lein, níor viste lá fan tíú. A stabla mehel, hannig leanú an tíl, Christ ar sléinihar, len ar sewal o'n mwyl.
an réalta go glasú thuasan san spé ag inse fan neanú an olí san éir. Na ríthe ó nethir cuairt ag an chrá ag tóid éirú don neanú ag goidearta asal agus bó. Iompar lá bhí bromtanis ó na duras fada nei don neanúí sa bhísiad ór, túis agus smir. Hannig srédaithe ón chroch in nómas don neanú ag siúil fríd an luithe agus Áine canú. Ag galdú na bhaile i ngaffuineag conne lásta ag chur foiilte a bh neanúísa agus mise sonna sésta. Oh
Ihuai agus nálaigh chuna tíomhar fad.